Tan Sri Pandikar Amin, if you get to form the next state government in affiliation with friendly parties, what would your response be to the following questions sent in by Daily Express readers? There are 19 questions here. We'll start with number one. Okay. How do you propose to tackle the illegal immigrant problem in Sabah? This problem can only be tackled if you look at it from the perspective of, in the eyes of the business community. It must not be looked from the perspective of politics. Because whenever the issue of illegal immigrant in Sabah is raised, that person who posed that question at the back of his or her mind is voting, meaning the illegal immigrant eventually they will be enlisted under the electoral in the electoral, and thereafter they can vote, and that will determine the result of election. That is one. Secondly, the illegal immigrant also must be looked at why in the first place it happened. It happened because maybe our enforcement officers on the entry points are not doing their job properly. Thirdly, the illegal immigrant happens because the rakyat of Sabah themselves, particularly the rakyat who do not understand the issue of illegal immigrant, they themselves contributed to the influx of illegal immigrant coming di sempadan-sempadan seperti di persisiran pantai, di Semporna, di Sandakan, and those places that are near to islands yang dipunyai oleh negara luar, then they come in and our rakyat see it as if it is not a problem. So to tackle this problem, we must look also in the perspective of when they came, how long they have been in the state. Are those people, they have been living in the state for such a long time? Are they married to the Sabahan? Now, if they are married to the Sabahan and you take drastic actions by just by rounding them up, put them in a ship, then send them to wherever we like, say Zamboanga, in any part of the Philippines for that matter, or Indonesia, then of course our neighboring countries will say, hey, this is not our rakyat, because they don't have any documents. And some of those people who have been staying here, that born here, they cannot even speak Tagalog, for instance, if they are Filipinos. So it is impossible for us to force our neighbors to accept these people, because in the first place, like I said, itu adalah satu kegagalan kita untuk mengawal kita punya sempadan. So Tan Sri, seems like you already answered number two. It Yes. is possible to round up. Well, of course, it is possible to round them up. And when you do the rounding up, then of course you have to put them in special places like what we are doing now. And like what I said, it is not as easy what people think. You cannot round them up, and after that you put them in a ship, and after that you send them to our neighbors, our neighboring country, by thinking that this is not our problem. We are sending them there. And our neighboring country can refuse to accept them because mereka akan mengatakan ini bukan rakyat kami karena mereka tidak mempunyai dokumen. Okay, so we go to number three. Question number three, how would you ensure top positions in the federal departments in Sabah are headed by qualified Sabahans and not from the peninsula? Now, in Sabahan, we must remember that there are two bodies that administer this, yaitu Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Federal in Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Sabah.
Sabah State Civil Department sama federal. Now, in order to ensure that Sabahan should have positions, whatever government agencies or government link companies that are here in Sabah, we must use the Sabah Civil Service Department punya kriteria. Karena kalau kita umpamanya menggunakan Semenanjung punya, then of course seniority wise, most of the time that we are junior. So therefore untuk memastikan bahawa anak-anak Sabah itu dapat ditempatkan di agensi-agensi kerajaan atau jabatan-jabatan kerajaan, mesti kita menggunakan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri. Dan ini kita berunding dengan Kuala Lumpur. Dan saya tidak nampak apa perbezaannya selain daripada apa yang telah dipersetujui sewaktu kita mula-mula merdeka. Karena kalau ini tidak ditangani, disitulah timbul benih-benih kebencian kepada kerajaan Putrajaya. Dan saya rasa apa salahnya kalau umpamanya anak-anak Sabah itu ditempatkan di jabatan-jabatan ataupun government link companies sebagai penerajuk. After all, we are all Malaysians. Moving on to number 4, food security is a major issue. Yet there are a lot of idle lands in Sabah. What do you think should be done about it? Well, daripada sejak waktu kerajaan Berjaya dahulu, banyak perkara-perkara yang telah dibuat oleh kerajaan Berjaya. Namun at the end of the day, tidak ada juga kejayaan yang dapat dibanggakan. Ini saya rasa mesti memerlukan juga sumbangan daripada rakyat itu sendiri. Sama ada rakyat itu sendiri benar-benar melibatkan diri dalam food security ini. Satu lagi, jabatan-jabatan kerajaan umpamanya yang terlibat dengan food security ini harus mengkaji semula dasar-dasar kerajaan itu supaya gambaran yang sebenar dapat dilihat. Umpamanya, sejak beberapa tahun yang lalu, kerajaan Barisan Nasional dulu seringkali melaung-laungkan jelapang padi. Jelapang padi umpamanya di Kota Blud dan di kawasan-kawasan dulu yang menanam padi, di Penampang pun ada, di Papar ada, di Kota Merudu ada. Tetapi lately di Kota Blud, kawasan-kawasan dulu yang sesuai untuk ditanam padi tidak boleh sudah ditanam padi di situ, memandangkan infrastruktur lain seperti jalan raya baru yang dibuat. Setelah jalan raya baru dibuat, maka rakyat di sekeliling akan membina bengkel, akan membina hardware shops, akan membina warung-warung dan sedemikiannya. Jadi ikuran daripada itu, gambaran bahawa Kota Blud itu adalah satu tempat sebagai pengeluar padi yang terbesar adalah sudah tidak betul. Jadi ini perlu diperbetulkan dulu oleh jabatan-jabatan kerajaan yang berwajib, yaitu Jabatan Pertanian harus melihat secara holistik dan jangan membohong kepada rakyat. Jadi setelah itu mereka harus berani untuk menerokai mana tempat-tempat yang sesuai untuk kita bercocok tanam. Kerana food security dalam isu ini, kalau saya boleh simpulkan, ialah makanan staple food everyday. Bagi kita ialah padi dan beras. Tetapi di suatu ketika dahulu, apabila soal jelapang padi ini saya timbulkan dengan Tun Daim Jainuddin pada ketika itu dia Menteri Kewangan. Saya kata di Sabah, kenapa kita tidak buat jelapang padi yang besar-besaran. Lalu dia menjawab kepada saya, dia berkata, Pendekar, tunjuk kepada saya di mana tanah luas yang sesuai untuk ditanam padi. Dia kata, kalau kita menanam padi, daripada sudut pandangan oleh kerana itu adalah food security, maka adalah tidak logik kalau kita dapat import padi daripada negara jiran dengan harga, dengan kos yang lebih murah.
Cuma dia kata yang harus kita buat ialah we must make sure that the food that we have, at least it will last 6 months kalau ada perkara-perkara berlaku seperti disaster dan sedemikiannya. So dasar kerjaan, kalau misal kata kerjaan USNO pemerintah, kita harus pastikan bahawa sentiasa ada stok makanan, umpamanya beras yang boleh digunakan oleh rakyat, yang harus kita perhitungkan yaitu setidak-tidaknya 6 bulan ataupun setahun yang mencukupi. Jadi dalam soal ini mungkin Lembaga Padi Sabah suatu ketika dahulu waktu kerajaan USNO pemerintah, kita akan wujudkan satu lembaga seperti itu untuk memastikan bahawa food security ini dapat kita tangani. Moving on to question 5. English proficiency is vital. This would allow our youngsters to secure jobs overseas if unable at home and repatriate their income back to Sabah. Would you follow Sarawak's proposal in this regard for English medium schools while strengthening Bahasa Malaysia since Sabah has its own state education ministry? Yes, I support, I agree with that. Would you introduce a racial quota in filling state civil service jobs for the sake of fairness and ethnicity since Sabah has many ethnic groups? No. If you were to introduce that, meaning you are ignoring meritocracy, kedudukan seperti ini harus kita menempatkan siapa saja individu, tidak kira daripada latar belakang, sama ada ia Bumi Putra Islam atau tidak, atau Cina. Karena jawatan-jawatan penting umpamanya tidak harus kita mengenakan kota. Kenapa? Bila kenakan kota for the sake of menempatkan orang lain, itu we will encourage orang yang tidak efficient, kompeten pun kita akan letakkan di situ, dan itu akan memudaratkan government civil service ni. Saya rasa kalau kerajaan USNO pemerintah kita tidak akan buat begitu. Number 7, would your government focus on PR for Malaysians as there are hundreds of cases of Peninsula Malaysians waiting for their PR? Ini juga harus dilihat daripada sudut kebaikan. Umpamanya kalau saya boleh recall saya punya experience, those days when I was young, I was married to a West Malaysian, a Chinese from Perak. And imagine it took years for her to be a permanent resident. Dan ini adalah kuasa Ketua Menteri. Jadi adalah tidak salah untuk memberi pertimbangan kepada kes-kes di mana rakyat daripada semenanjung Malaysia itu telah menetap dan berkahwin dengan orang-orang Sabah yang telah pun beranak pinak dan bercucu cicit. Bagi saya, kalau saya Ketua Menteri, perkara-perkara begitu saya akan pertimbangkan. Lainlah halnya kalau umpamanya rakyat Malaysia daripada semenanjung itu datang cuma beberapa bulan, selepas itu memohon untuk dipertimbangkan permohonan sebagai permanent resident, itu adalah tidak baiklah pula, kena akan menjadi satu tindakan yang tidak adil. Okay. We want to number 8. Sabah's strategic position vis-a-vis China, Japan and South Korea puts it at a greater advantage for international shipping from Peninsula Malaysia. This will improve our economy without relying on Malaya too much, as well as ensure more jobs for locals. Would this be one of the priority for your government? Yes, that will be the priority of the government. Dan ini kita minta pertimbangan ataupun kerjasama daripada kerajaan Putrajaya. Sudah lama persoalan kabotaj itu dibincang, dan sudah sampai masanya apa-apapun perkara yang mendatangkan kebaikan kepada negeri Sabah harus dipersetujui oleh Putrajaya.
Kena apabila itu tidak persetujui, itu sebabnya kenapa masyarakat negeri Sabah ini daripada hari ke hari perasaan tidak puas hati itu timbul. Kalau dahulu beberapa tahun yang lalu suara-suara Sabahan ini tidak nyaring, cuma kita dengar dari beberapa pihak. Sekarang ini suara itu sudah menjadi nyaring oleh karena mengenai dengan perkara-perkara begini yang perkara yang sebegitu mudah tetapi mengambil masa bertahun-tahun, berpuluh tahun untuk dilaksanakan. Number 9, Sabah is doing much better in tourism, but infrastructure-wise, we are not comparable to Sabah the past 10 years. What would you do to ensure fullest potential are not wasted? Kita akan fokus kepada tempat-tempat di mana ianya mendatangkan hasil ataupun meningkatkan ekonomi negeri Sabah. Umpamanya kalau di persisiran pantai itu, kalau di Kuta Belud, di persisiran pantai, kalau daripada Karambunai sehingga di Simpang Mangayau, ada tempat-tempat yang amat menarik dan pulau-pulau yang menarik yang berhampiran. Jadi adalah menjadi tanggung jawab kerajaan. Kalau kerajaan USNO memerintah, kita akan fokus untuk meningkatkan, memperhebatkan infrastruktur yang ada sekarang ini, di mana kalau kita dapati daif. Karena industri pelancongan ini adalah satu industri yang dia punya layout cost from the beginning adalah mahal. Karena mereka yang melibatkan diri dalam pelancongan ini bukan saja kita menggalakkan syarikat-syarikat besar yang boleh membina hotel-hotel besar, tetapi kita juga harus menggalakkan partisipasi daripada local businessmen, umpamanya daripada chalet-chalet yang tidak begitu mahal, tetapi kalau tempat itu amat menarik, di mana eko pelancongan di situ kita dapat manfaatkan, maka kita akan beri tumpuan kepada itu. Question number 10, Ratri. Sabah is the second biggest state in Malaysia and can accommodate 10 peninsula states in land area. But these 10 states have their own state governments compared to one state government, resulting in allocations and resources having to be shared by all these districts. In the light of this, is it not better to administratively separate Sabah in terms of east, north, west and south, as in Kalimantan, for better development efficiency? Ini satu pandangan yang menarik, karena pada waktu sebelum kita merdeka, negeri Sabah ini telah juga dibahagi-bahagikan kepada distrik, yaitu Sandakan, Tawau, Kota Kinabalu, sebelah Kudat dan sedemikiannya. Untuk keadilan, saya rasa kerajaan USNO akan lihat positifly daripada cadangan ini, kerana biasanya di masa-masa lalu apabila ketua menteri itu umpamanya berasal daripada Kudat, maka Kudat saja yang dia bangun. Apabila ketua menteri itu pula dia daripada Sandakan saja dia bangunkan. Begitu juga kalau ketua menteri itu berada daripada Tambunan saja yang diadakan. Jadi untuk keadilan, maka saya rasa wajar untuk kita lihat pembangunan itu melalui distrik. The unemployment rate in Sabah is one of the highest in the country. This was made worse with the COVID-19 pandemic. What steps would you take as Chief Minister to reduce it in the next 4 years? Very difficult question to answer. Apabila pandemik COVID ini telah berlaku di Malaysia, kita nampak bahawa kadar employment itu meningkat oleh karena pekerja-pekerja umpamanya di industri pembinaan, industri pelancongan dan industri lain telah mengalami kerugian besar. Oleh karena umpamanya dalam industri pelancongan
pelancong daripada luar negara tidak lagi tiba. Kalau di Sabah ini pelancong daripada China umpamanya yang paling besar sudah tidak dapat tiba. Dan hotel-hotel pula di mana anak-anak kita bekerja telah ditutup oleh kerana tidak ada lagi pelancong. Bagi saya di Sabah ini untuk mengurangkan kadar pengangguran yang begitu tinggi, untuk mengurangkan juga anak-anak Sabah itu berhijrah ke Semenanjung, harus kerajaan, kalau kerajaan USNO itu memerintah, harus kita tengok daripada industri mana yang amat popular di Sabah ini yang boleh mengurangkan kadar pengangguran di kalangan belia-belia. Satu daripadanya ialah pelancongan. Kalau pelancongan itu kita dapat perhebatkan, maka ramai orang-orang pelancong daripada China yang akan datang. Dan sebagai contoh umpamanya di kampung saya sendiri di Rampayan Laut, pada setiap hari sebelum COVID, karena di situ ada klip-klip, di situ ada juga proboscis monkey, ikut tourism dan beaches ataupun pasir-pasir yang begitu cantik dan sunset, setiap hari tidak kurang 800 sehingga 1.200 pelancong China. Maka chalet-chalet di situ dibuat, jetty, perahu-perahu besar dan perahu-perahu kecil setiap malam akan digunakan untuk river cruising dan melihat klip-klip ini. Dan ikuran daripada itu, budak-budak tempatan tidak lagi perlu untuk pergi ke Kota Kinabalu untuk bekerja. Dan begitu juga suri-suri rumah. Dan begitu juga orang-orang lain di kampung itu yang tidak suka di bandar. Mereka mendapat pekerjaan. Ada yang umpamanya menjadi tukang masak, ada yang menjaga kebersihan, dan ada yang menjaga umpamanya keselamatan, security. Tetapi amat ketara sekali apabila COVID melanda, maka semua chalet ditutup dan tidak ada lagi pelancong yang datang, dan amat ketat sekali dan dirasai. Jadi kalau saya buat kesimpulan, kalau apa yang berlaku di Rampayan, di Kampung Rampayan di Kota Blut itu dapat kita buat juga di tempat-tempat lain, di mana ekoturism ini ada, di mana tempat-tempat itu kita nampak sebagai tempat yang cantik. Saya rasa kalau kerajaan USNO, kita akan perhebatkan industri pelancongan. Karena itu yang saya nampak boleh kita dapat mengurangkan kadar pengangguran. Kalau kita buat industri-industri lain seperti perkilangan dan sedemikiannya, saya rasa itu ada rumit sedikit karena itu akan melibatkan apa industri yang kita buat. Kalau bisa kata industri pembinaan, kalau kita buat juga bangunan-bangunan besar, bangunan-bangunan kedai-kedai yang begitu banyak, persoalan dia siapa jadi pembeli nanti. Kalau buat perumahan yang sederhana harga pun, orang yang membeli itu dia tidak akan boleh mampu membeli kalau misal kata dia tidak ada pekerjaan. Jadi kita wujudkan pekerjaan. Kalau saya yang harus dibuat ialah industri pelancongan harus diperhebatkan. Keduanya keselamatan. Keselamatan juga harus diperhebatkan oleh karena kita dapati banyak pulau-pulau yang cantik-cantik kalau di kawasan sempurna. Tetapi apabila insiden berlaku di mana orang luar datang di Sabah mencolek pekerja-pekerja dan sedemikiannya, itu juga menjejaskan industri pelancongan. Atas sebab itu, maka kerajaan negeri dengan bantuan kerajaan persekutuan harus memperhebatkan, melipat gandakan keselamatan di tempat-tempat ini supaya pelancong-pelancong itu berasa bahwa mereka selamat dan mereka tidak akan takut-takut untuk datang di Sabah. Question number 12. Why should the people vote for your party in this election?
What would you say are the special qualities or what does it have that the rival parties cannot offer? USNO mempunyai agenda ataupun gagasan yang berbeza dengan parti-parti lain. Parti Barisan Nasional ataupun Perikatan Nasional sekarang ini adalah pemimpin-pemimpin yang sama, mempunyai latar belakang yang sama. Maka kaedah mereka membangun negeri Sabah itu telah pun kita nampak. Dan pemimpin-pemimpin di USNO ini adalah pemimpin-pemimpin kebanyakannya muka baru yang mempunyai pengalaman luas juga. Dan manifesto yang kita hidangkan kepada masyarakat, mereka sendiri mungkin akan dapat pahami, yaitu kalau parti-parti lain itu umpamanya parti PCS yang diketuai oleh Datuk Hanifah Aman yang disebut-sebut sebagai pejuang Malaysian Agreement 63 pada ketika beliau memegang jawatan sebagai Menteri Luar, beliau berani untuk mengadakan forum-forum di Sabah membincang Perjanjian Malaysia 63. Jadi seperti yang saya perjelaskan tadi, perjuangan USNO 2020 yaitu New Deal atau perundingan baru. Jadi orang-orang Sabah harus paham. Kepahaman itu ialah Sabah tidak dapat dibangunkan secara pesat oleh karena peruntukan daripada Kuala Lumpur itu sama ada lambat ataupun kurang. Sama ada dia lambat ataupun peruntukan tidak banyak. Maka seperti yang saya jelaskan tadi, perjuangan USNO ialah untuk mendesak kerajaan persekutuan mengubah, memindah perlembagaan-perlembagaan yang relevan seperti umpamanya pungutan cukai 40% itu yang perlu untuk dikembalikan di Sabah, wajar untuk dinaikkan kepada satu tahap ataupun satu calculation yang baru, yaitu mungkin 60%. Dan cukai yang dipungut itu untuk mengelakkan kecelaruan di mana apabila dipungut Kuala Lumpur tidak mengantar balik. Jadi biar kita pungut cukai itu, jadi selebihnya dalam perlembagaan kita hantar pergi Kuala Lumpur. Itu satu. Kedua, bagi saya untuk membangunkan negeri Sabah secara pesat lagi, kita jangan bergantung kepada budget ataupun dana daripada Kuala Lumpur semata-mata. Kita juga perlu untuk diberi kebebasan oleh kerajaan persekutuan untuk meminjam dana daripada luar negara. Dan ini pun adalah tidak salah sebab dalam perlembagaan telah dinyatakan bahawa Sabah dan Sarawak boleh meminjam, bukan seperti negeri-negeri lain dalam Malaysia ini, tetapi bersyarat iaitu bank negara harus menjamin. Jadi permohonan kita di sini ialah kerajaan persekutuan khususnya Putrajaya harus melihat daripada sudut yang positif. Mesti percaya kepada anak-anak Sabah, anak-anak Malaysia juga secara kebetulan Sabahan, supaya kita dibenarkan untuk mentadbir negeri Sabah daripada sudut pandangan kita, iaitu kita mau bangun Sabah pesat seperti yang dikehendaki oleh Sabahan, dan harus kita dibenarkan untuk meminjam daripada luar negara dan dimandaturikan untuk bank negara menjamin. Dan dengan itu maka duit yang kita dapat pinjam daripada luar negara itu dan duit yang dihantar oleh Kuala Lumpur di sini akan menjadi banyak dan kita dapat bangunkan Sabah lebih pesat daripada sekarang ini. Sekarang ini kita cuma menghendaki peruntukan daripada Semenanjung. Sekarang ini ada juga orang-orang Sabah yang sudah mulai mempersoalkan kenapa kerajaan warisan sekarang ini memilih untuk tidak bekerja sama dengan kerajaan yang ada sekarang ini. Jadi itu telah meletakkan Sabah konon kita tidak dapat membangun oleh kerana sudah tentu kerajaan Perikatan Nasional di mana kerajaan warisan tidak menjadi komponen akan melambat-lambatkan peruntukan daripada Putrajaya.
2013, Sabah having so many political parties is a very bad example for the new generation. Why is it not possible to have a minimum number of parties? Saya tidak bersetuju dengan pandangan bahwa Sabah atau Malaysia umpamanya harus mempunyai beberapa buah parti sahaja. Karena apabila kita buat itu seolah-olah kita mengongkong kebebasan kumpulan individu, puak ataupun etnik untuk menjahirkan aspirasi atau agenda politik masing-masing. Seperti yang saya sebut dalam ucapan saya tadi, konsep Barisan Nasional ini perlu dikaji. Di suatu ketika dahulu, konsep Barisan Nasional mendapat pujian daripada negara-negara luar. Karena kononnya dengan konsep itu maka kita dapat mewujudkan sistem demokrasi ataupun politik yang stabil. Sebelum pilihan raya, kerusi telah diagi-agikan. Umpamanya kalau di semenanjung Malaysia itu komponen misal kata MIC, MCA, Gerakan dan UMNO. Dan di kawasan-kawasan di mana walaupun majoriti itu adalah pengundi Melayu umpamanya, tetapi diletakkan di situ yang bertanding ialah MIC dan rakyat di situ disaran, bukan dipaksa tapi disaran untuk mengundi calon MIC umpamanya yang juga komponen Barisan Nasional. Di suatu ketika dahulu mungkin konsep ini baik, dan kalau di semenanjung umpamanya Malaysia mungkin konsep ini baik, tetapi di Sabah apabila saya tengok melihat ini ada kelemahan. Kerana di kawasan-kawasan yang saya sebut tadi, yaitu kawasan di Tanjung Kapur, kawasan Karamunting, Sim, di Tanjung Papat, di Ulupura dan di Tawau umpamanya, di mana penduduk-penduduk Bumiputra yang tinggal di bandar berpuluh tahun sehingga sekarang ini masih juga tinggal di rumah yang berdiri di atas air laut. Dan kedudukan tapak rumah mereka ini adalah masih lagi tanah kerajaan, tidak ada TOL dan sedemikiannya. Mereka cuma dibenarkan untuk duduk di situ. Jadi bergenerasi, ada yang 3 generasi sudah tinggal di situ, dan kehidupan mereka hanya begitu saja. Mungkin anak-anak mereka sudah terpelajar dan pindah dan sedemikiannya. Kalau sekiranya USNO itu menyertai pakatan seperti Perikatan Nasional ataupun menjadi komponen Barisan Nasional, sudah tentu USNO itu tidak dapat bertanding di kawasan-kawasan yang kami tandingi seperti di Tanjung Papat, seperti di Karamunting, Elopora, Tanjung Kapur, Tanjung Aru. Karena kawasan-kawasan itu secara konvensi tradisinya ialah diagikan kepada komponen Barisan Nasional. Sekarang ini Perikatan Nasional diagikan kepada komponen yang parti itu mewakili majoritinya adalah kaum Tionghoa. Itu mengahadkan partisipasi sesebuah parti politik dan memandangkan kebajikan rakyat Bumiputra khususnya Islam yang tinggal di pinggir-pinggir kota ini terabai selama ini. Karena berani saya mengatakan mungkin wakil-wakil rakyat yang mewakili parti-parti yang berkenaan itu tidak memberi keutamaan kepada kepentingan dan kebajikan rakyat yang tinggal di situ, because the votes undi daripada Bumiputra khususnya Islam itu taken for granted every election. Jadi saya tidak bersetuju dengan saranan bahawa cuma parti-parti besar saja yang wujud di Sabah. Seperti mana yang kita nampak baru-baru ini, apabila parti-parti yang dominan itu dibiarkan mendominasi politik di Sabah, kita dapati bahawa pemimpin-pemimpin yang sama yang dahulu menjadi pemimpin sebuah parti, lepas itu berhijrah kepada sebuah parti, dan apabila masanya untuk mereka berunding balik, mereka itu adalah teman-teman seperjuangan pada suatu ketika,
maka kecelaruan politik itu telah menimbulkan satu perkara yang mungkin orang Sabah tidak kendaki, di mana Ketua Menteri Sabah selaku presiden warisan terpaksa menasihati Tuan Yang Terutama untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Sabah. Jadi contoh seperti itu apabila politik di Sabah didominasi oleh beberapa parti besar saja, maka keadaan politik juga tidak menjadi stabil. Itu pertama. Keduanya, apabila terjadi umpamanya pertukaran kerajaan seperti yang terjadi di Semenanjung Malaysia, yaitu Pakatan Harapan telah diganti oleh Perikatan Nasional, itu adalah sebagai tindakan yang membelakangkan kehendak rakyat. Karena rakyat telah memutuskan bahwa kerajaan Pakatan Harapan itu harus memerintah untuk satu penggal. Tetapi atas pergisiran pendapat politik di antara pemimpin-pemimpin dalam satu parti yang meninggalkan parti mereka dan mereka bersekongkol dengan pemimpin-pemimpin daripada parti lain yang pada ketika itu bukan seperjuangan dengan mereka, maka suatu kerajaan baru wujud. Dan bagi saya ini adalah satu tindakan yang membelakangkan mandat rakyat. Tidak sehat dalam sebuah negara demokratik seperti Malaysia. Okay. How do you plan to resolve the chronic problem of elected representatives betraying the voters by party hopping after winning their seats? Di suatu ketika dahulu, perkara ini telah berlaku apabila wakil-wakil rakyat daripada PBS melompat pergi Barisan Nasional. Lalu tindakan mahkamah telah diambil, di mana tindakan telah diambil oleh PBS untuk mengharamkan wakil-wakil rakyat yang melompat parti ini. Tetapi apabila diangkat di mahkamah dan dibicarakan, mahkamah telah memutuskan bahwa ianya melanggar perlembagaan, oleh karena apabila kita mengekang aspirasi wakil rakyat yang melompat itu, konon itu adalah mengekang freedom of speech ataupun freedom of association. Inilah kedudukan dia sekarang di Malaysia. Tidak ada akta ataupun undang-undang yang mengekang ataupun anti lompat. Tetapi di India ada. Alasan di India mereka buat satu undang-undang di mana tidak membenarkan wakil-wakil rakyat yang dipilih oleh mana-mana parti untuk melompat ke suatu parti. Alasan mereka ialah it is immoral politically. Bermakna dia orang dapat membezakan pendapat kita di Malaysia bahwa kita mengekang freedom of speech and freedom of association. Dan sistem di India itu adalah serupa dengan sistem di Malaysia. Cuma apabila nanti kita buat akta yang memindah akta sekarang ini, kita harus mencontohi apa yang ada di India. Jadi kalau di India boleh buat, kenapa kita tidak boleh buat? We should have a political will untuk memindah perlembagaan-perlembagaan yang kita nampak adalah tidak baik untuk demokrasi di Malaysia ini. Apapun, kalau itu tidak mendatangkan kebaikan kepada sesuatu kumpulan dan parti, kita harus tidak membuat itu sebagai alasan. Yang harus kita lihat ialah kepada suatu sistem demokrasi yang daripada masa ke semasa kita akan mantapkan. Jadi itu bagi saya adalah suatu pemantapan demokrasi di mana hak rakyat itu, mandat rakyat tidak boleh diperkosakan ataupun diabaikan, diremehkan oleh wakil-wakil rakyat yang dipilih pada waktu pilihan raya melalui parti masing-masing. Number 15. What is your party stand on the issue of corruption? Corruption daripada sudut pandangan agama dilarang, daripada sudut morality dilarang, daripada sudut mana-mana pun ianya dilarang. Maka USNO punya stand sebuli dengan bulinya mesti zero corruption. Tetapi corruption ini berlaku oleh karena ada manusia yang melakukan corruption. Kalau
tangan, orang kata tangan itu tidak akan berbunyi tepuk tangan kalau sebelah sahaja. Apa yang menjadi masalah sekarang ini ialah orang yang menerima duit corruption itu saja yang diambil tindakan, tetapi orang yang memberi corruption itu tidak diambil tindakan. Seharusnya bagi saya mesti wujudkan satu undang-undang, orang yang memberi itulah yang dikenakan tindakan. Kalau bukan lebih hebat, mesti sama hebatnya dengan orang yang menerima. Karena kalau tidak ada penyogok yang memberi rasuah, maka rasuah tidak akan wujud. 16 country, how do you plan to address the issue of fairness and equality in the civil service, such as in promotions? It's very simple. It must be based on meritocracy, yaitu merit. Siapa yang layak memegang sesuatu jawatan, termasuk kenaikan pangkat, harus dilihat daripada sudut kebolehan, kepakaran, dan kelayakan orang yang berkenaan, bukan melalui tindakan politik di mana seseorang individu itu ditempatkan di jawatan yang tinggi walaupun tidak mempunyai kelayakan atas kehendak pemimpin yang berkuasa pada sesuatu ketika. It must be based on meritocracy. Jadi kalau umpamanya kita tidak based on meritocracy, maka government civil service itu akan hancur, akan tidak dihormati, akan tidak efisien. Dan kalau budaya itu kita dapat mantapkan lagi, kita punya civil service akan menjadi seperti civil service umpamanya di negara-negara yang maju, yaitu walaupun kerajaan bersilih ganti selepas pilihan raya, orang-orang yang sama yang memegang jawatan dalam civil service itu tidak dipindah, tidak ditukar dan sedemikiannya. Maka itu kerajaan sentiasa ada, kerajaan yang dihormati, government civil servant yang dihormati. Government civil servant itu tidak seharusnya merasa takut apabila sesebuah kerajaan dapat ditubuhkan dan ketua menteri itu baru. Jadi the tenure of the government civil servant is permanent, dia tidak ragu-ragu lagi. Jadi tindakan yang dibuat itu adalah tindakan yang benar-benar mantap dan baik. Number 17, what assurance can you give to continue the fight for Sabah's rights and entitlement when the going gets tough without compromising the trust that voters have placed on you? Soalan ini diajukan, mungkin dia tidak tahu apa sebenarnya New Deal USNO. Jadi New Deal USNO dan rundingan baru ini saya rasa akan menjawab persoalan ini, yaitu tuntutan kita adalah tuntutan baru selari dengan keadaan masyarakat di Sabah ini, yaitu anak-anak merdeka selama 57 tahun yang semua berkebolehan, berdaya saing, berkemahiran dan sedemikiannya. Jadi untuk pengundi-pengundi di Sabah, lihat perjuangan USNO itu lebih hebat daripada perjuangan parti-parti lain. Karena perjuangan parti-parti lain itu cuma diasaskan kepada Perjanjian Malaysia 1963 dan Perkara 20. Sedangkan apa yang dituntut oleh USNO ini adalah lebih daripada itu. Dalam tuntutan Malaysian Agreement 63, mereka tidak menekankan kepada jawatan-jawatan. Mereka tidak menekankan kepada soal-soal lain yang tidak disebut dalam Malaysian Agreement 63 dalam perjanjian Malaysia. Yang kita punya lebih hebat daripada itu, oleh karena pihak-pihak yang berwajib di Kuala Lumpur semestinya Perdana Menteri di Kuala Lumpur tidak boleh menjawab kepada kita bahawa tuntutan kita itu adalah tidak munasabah. Umpamanya dalam tuntutan 20% royalti minyak, kalau umpamanya Petronas tidak boleh membayar kita 20%, apa yang harus kita desak Kuala Lumpur ialah kita mau telaga minyak yang kita akui sebagai Petronas punya, kita mau supaya kita diagihkan telaga minyak yang kita sendiri akan buat. Dan dana itu kita pinjam daripada negara-negara luar selari dengan peruntukan artikel 112B. Karena teknologi ataupun industri minyak ini ada negara-negara di luar sana yang lebih mahir daripada kita, yaitu di negara-negara Arab, di Kuwait, di umpamanya macam negara Iran. Mereka ini
lebih mahir dalam soal ini. Jadi apabila kita dibenarkan untuk meminjam dana daripada luar, berkongsi dengan syarikat-syarikat di luar, maka permohonan 20% itu tidak mempunyai kewajaran lagi. Walaupun kita minta kaji bahwa 5% itu mungkin tidak sesuai, tapi kita kaji mengikut kadar yang dapat diperturutkan berkemampuan untuk bayar. Bukan kita meminta satu kadar yang kita pikirkan itulah yang kita mau. Jadi di samping kadar yang diberi kepada kita 5% dan kita mohon untuk dikaji, kita juga harus dibenarkan untuk bekerja sama joint venture dengan mana-mana syarikat minyak di dunia yang dananya itu adalah sabak pinjam daripada luar negara dan dijamin oleh bank negara. Question number 18, Pasri, would your party consider an alliance with Warisan Plus or other standalone parties to form the government? Demokrasi yang matang di negara luar adalah itu, yaitu selepas pilihan raya. Selepas pilihan raya, apabila satu parti itu tidak mempunyai overall majority berbanding dengan parti lain, maka wujudlah kerajaan campuran. Jadi kerajaan campuran dalam arti kata bahwa walaupun parti-parti itu berbeda ideologi umpamanya untuk mewujud satu kerajaan campuran, maka parti-parti itu harus berunding terlebih dahulu. Kalau sekiranya ditakdirkan bahwa USNO akan memenangi kursi yang secukupnya, di mana parti warisan ataupun parti lain seperti UMNO dan PBBM akan juga memenangi kursi tetapi belum cukup untuk mewujudkan kerajaan secara bersendirian, maka kalau ada tawaran-tawaran seperti begitu, kita harus berunding dulu dengan parti-parti itu, sama ada mereka juga menerima manifesto ataupun cadangan-cadangan daripada USNO. Karena kalau manifesto kita dan cadangan-cadangan kita itu tidak diterima, langsung kita pula mewujudkan kerjasama dengan mereka, apa faedahnya untuk mewujudkan satu kesepakatan atau coalition government sedangkan kita punya program juga tidak diserapkan. Kalau umpamanya ada persetujuan seperti begitu, USNO terbuka untuk bekerja sama dengan mana-mana parti saja yang akan menang dalam pilihan nanti. The third priority, Pasri. The third priority is mengurangkan pengangguran. Sekarang ini menjadi persoalan kenapa anak-anak Sabah pergi Kuala Lumpur, pergi di Kuala Lumpur sana bekerja, mencari pekerjaan. Harus juga dilihat daripada sudut anak-anak yang pergi di sana itu. Pertama, adakah anak-anak Sabah yang pergi di Semenanjung itu di Sabah dia orang tidak mau bekerja sini oleh karena pertama mereka malu untuk bekerja di restoran kah, di kilang-kilang yang angkat berat kah, ataupun apa. Karena kalau mereka bersikap begitu malu, lalu mereka berhijrah di Kuala Lumpur oleh karena orang-orang Sabah ataupun keluarga di kampung tidak nampak dia, jangan salahkan kepada kerjaan. In other words, mereka memilih pekerjaan. Kalau mereka berhijrah di Semenanjung itu pula, mereka mau a change daripada keadaan, saya biasa di Kota Kinabalu, apa ada di Kota Kinabalu? Bagus lagi pergi Kuala Lumpur. Sedangkan gaji dia di Sabah ini adalah sama juga dengan gaji di Semenanjung. Lalu dia pergi Semenanjung, itu juga satu kriteria kenapa mereka berhijrah. Dia mau red light area, dia mau enjoy. Selepas dia kerja, dia boleh duduk kopi-kopi di tempat-tempat yang lebih hebat. Kalau itulah kehendak mereka, tidak boleh kau salahkan kerajaan negeri. Tetapi kalau mereka mau betul-betul berhijrah di sana oleh kerana tidak ada sudah cari makan di sini, it is impossible. Karena di mana sahaja kita berada, kalau benar-benar kita mau bekerja, kita tidak akan kelaparan dan kebuluran. Daripada sudut itu, kalau kerajaan USNO timbul seperti yang saya sebut tadi, kita tengok di mana anak-anak Sabah sekarang yang berkeliaran di Kuala Lumpur. Ada satu hotel selalu saya tempat tinggal, yaitu di Gardens Apartment. La ilaha illallah. Sekali tanya dia masuk saja, you cakap sudah kenal. Saya bilang, budak Sabah? Ya. Yang jadi baru-baru ini yang saya tergelak, dia kata, you dari mana? Dia bilang daripada Kota Blud. Kota Blud di mana? Di Dudar. Sekali cerita begitu, rupa-rupanya ada satu yang sekarang famous, si Tomatik.
Okey, rupa-rupanya si Tomatik dia punya abang. Lalu saya sebut sama dia, saya bilang, di Sabah, di Rampayan banyak tahu ada sile-sile sana yang seperti kerja kamu. Jadi apabila bercerita begitu, saya nampak dia tidak minat di sini kerana dia mau tempat kelainan. Not that we don't have jobs here. See? Mereka itu cuma mau tempat-tempat yang begitu. Dan yang lain pula, apabila sudah terpergi di Semenanjung kerja, terkawin di situ. Apabila kawin di situ, mana lagi dia mau bawa dia punya anak-anak di sini. Jadi harus kita tengok daripada perspektif sudut mana, kenapa anak-anak Sabah itu pergi di sana. Jadi kalau mereka yang benar-benar mau bekerja, kita boleh buat dasar. Umpamanya perhotelan. Okey, semua anak Sabah mesti kerja di sini. Mesti diberi keutamaan. Begitu juga dengan industri binaan. Industri binaan, jarang saya nampak budak Bajau kah, Iranun kah, Dusun kah yang susun bata. Jarang. Ataupun dia kuar simen, ataupun dia plaster. Tiada. Tiada. Jadi bermana pekerjaan begitu, sebenarnya ada pekerjaan, tetapi mereka tidak mau bekerja begitu. Dan begitu juga di plantation. Kalau umpamanya cucuk tanam, macam tanam kobis dan sayur, kalau di Ranau itu, kau tengok, kebanyakan ada orang luar, kebanyakan orang timur ataupun Bugis. Sedangkan pendapatan lumayan. Begitu, saya akan tengok daripada sudut itu. Jadi, saya rasa industri pelancongan, service industry, yang boleh mewujudkan pekerjaan untuk budak-budak ini. Dan saya rasa tidak juga memerlukan kemahiran tinggi. Umpamanya kalau kau kerja di hotel cuma buat bed saja, dan cleaning. Dan untuk kemahiran pula itu lain cerita lah. Okey, ini pengalaman saya. Saya sengaja tadi tidak panjang lebarkan. Pengalaman saya sewaktu speaker, apabila saya pergi di mana-mana tempat, negara-negara Commonwealth umpamanya, semua bertutur dalam bahasa Inggris. Indonesia juga, cuma Indonesia saja. Apabila mereka berucap, mesti ada interpreter. Maka bercakap dalam bahasa Indonesia. Waktu satu cadangan dibuat di parlimen, di mana kenapa tidak apabila kita pergi luar negara, speaker ataupun timbalan dan sebagainya, kita bercakap dalam bahasa Malaysia, lepas itu ada interpreter. Saya ajukan persoalan itu kepada Raisya Tim. Pada ketika itu dia menteri luar, sekarang ini dia speaker Dewan Negara. Dia kata, Tan Sri, sudah menjadi kita punya tradisi bahawa when we go abroad, we speak English. Itu tradisi. Okey, saya tidak cakap lah. Dan apa yang saya dapat tahu juga, selepas mesyuarat, mesti ada joint communique. Ada satu jawatan kuasa yang membuat rumusan kepada apa yang dibincang. Di suatu ketika dahulu, saya dipahamkan bahawa perwakilan daripada Malaysia akan duduk di depan. Karena bahasa Inggris itu daripada Malaysia mereka semua profession. Di suatu ketika dulu, anak-anak daripada Malaysia di depan, Indonesia di belakang, Thailand di belakang. Pada ketika ini apabila dasar duduk dibuat oleh Anwar Ibrahim mengenai dengan bahasa baku, sekarang ini anak-anak Malaysia duduk di belakang. Mereka bertutur dalam bahasa Inggris pun tidak profesion. Jadi itu sebab kenapa saya bersetuju. Karena lagi kita bilingual, lagi bagus. Tetapi dulu, pejuang-pejuang dahulu, kenapa kita tidak gunakan bahasa Malaysia sendiri, bahasa baku? Kena kita pun kaya juga dengan ini. Apabila komputer datang, tidak ada lagi istilah-istilah yang boleh gunakan. Sekarang ini, kau imagine saja, itu mouse, tikus, mouse. Kan menjadi janggal sudah. Apresian. Sekarang Facebook, buku muka. Di situ kita ketinggalan. Karena industri, semua perkembangan teknologi ini adalah daripada bahasa lain. Harus kita ikut dengan bahasa begitu. Selain daripada Inggris, harus juga anak-anak kita ini mesti belajar dalam bahasa Cina. Karena sekarang yang paling dekat sama kita ialah Cina. Harus buat begitu. Pada suatu ketika dulu, dasar kita pandang ke timur, maka orang-orang kita digalakkan berbahasa Jepun, dan ada juga yang berbahasa. Sekarang ini, mau tidak mau, mesti pandai berbahasa orang putih ataupun Cina. Apabila saya melawat beberapa tahun yang lalu di negara Afrika, la ilaha illallah, daripada South Africa sampai di atas, segala Nigeria, Tanzania, dan negara-negara itu, semua pembangunan yang lain daripada China. Yang lain diberi saja secara percuma, oleh karena negara China
mau membina satu mentality sekarang bahwa negara-negara ini harus berurusan dengan China. Itu sebab kenapa Amerika sekarang tidak mau dilawan kepada negara China. Kalau dulu Apple satu handphone yang paling sophisticated, saya tidak pandai pakai Apple, saya pakai Huawei. Lebih sophisticated daripada Apple. Jadi daripada di mana tadi kita persoalan mana yang bahasa ini Inggris harus dikembalikan balik oleh karena kita masih negara bekas jajahan British dan kita ahli Commonwealth. Dan kita berurusan dengan negara-negara mana. Cuma kalau negara Cina itu apabila dia sampai di sana di apapun forum terpaksa dia bercakap Cina. Sama ada dia boleh bercakap Inggris atau tidak karena itu ada tradisi dia. Begitu juga dengan negara Indonesia umpamanya. Tetapi negara India begitu besar, oleh karena dia bercakap Inggris, dia punya Perdana Menteri datang mana-mana wakil terpaksa bercakap Inggris. Pakistan begitu juga bercakap Inggris. Jadi mesti kita juga berbahasa Inggris. Jadi harus kembalikan itu dan mesti mulai daripada sekarang. Kalau tidak, seperti apa yang terjadi apabila joint communique terpaksa di belakang. Jadi pengalaman saya apabila saya bawa Tan Sing Giao dulu daripada DIP. Kalau ASEAN Conference, misalnya kata speaker conference, dia daripada DIP. Setiap joint communique saya cari Tan Sing Giao, letak dia di depan. Yang sekarang ini duta-duta pun begitu juga. Kalau duta-duta duduk daripada Malaysia, semua English educated, semua boleh bercakap Inggris secara fasih. Apabila duta-duta baru yang berkelulusan daripada local university sampai di situ, then you see the quality. Itu sebab saya menyokong ini.